Angang si ibani gi ahan bai cha oi ga dori bani. Angang si butai bang phawan ba pami. Phibam si ibani na oi halaga mara lai ta bangang si tai na bati pamti. Anda kisi mangan krase. Madu hai na branang na phibam si oi haliba. Mahapao piyedugi haptaktahi agi suapang bise kagutakta mapunsilong kibane agi sugi mapunsiloy san kibanupado mahagsidri pauba abok hingkigani mahagsibado abok kimikpene yengkigani Karigumba Sanathoi-sina ngausinaba nupi kayabu Mamal laitana sanapot kum khanba miyoy ama oiramagadi nang mabu kangkhatuna thamgadra kaidawni Kaino ni na haidubo Khoi Sanathoi bo aduguma misak lo Sanathoi di aduguma misak nate Hoi karigumba oirame haina khalo aduguma misak tudi aina kangkhala thamgadaba nate Mafamsida aina nupi pusala habse ikoi tamoda haidu puyaroko khanga Oi bungo khanga ko ai lâu rồi bungo ai lâu rồi Che Kaigino ahing sida mafam si jangai se. Thôi Nang boi nung siya gidai ne Kas degi am thun thokro. Maduna nang ge phaba oi gani. Nang bo aina topa nupi lohongba pamde haidai ne Aina haibu kuding yagani haidai ne Lakpa chako chalo. Pharsu phatra sune aise nangi na taimane. Aishu nangna chela sabde yaki Adubu tamona mara moiraga loina kaikre Adubu kaisu kaide Hojiksu matam leiri Nangsu yumsida dum leiba yarani Tamona nangbo adum nungsibigadaba nate Sumnatagi matam kharagi mamingtagi ne Aduna ai nangi damakta lepke Aina phana atopa nupiga lohongabsu Ai nangi damakta lepke